Hello everyone and welcome back to the another vlogs. Lasi pini avideo abang interesting piji, nangtum lang pen mata ning arong biji. Athe nangtum ke dak hidi along hidi isi wrestling cheteng mate WWE cheteng padoponji pu. Lasi non pu abang lahelo ya. Tangkai lo lapen non arleng chinghon solo arleng nangte lake dak ekdom interesting interesting video cheteng paklang ponpo non. Lapen non laso video upload toni lake hala hala ya, hamni ta Serkli Vlogs pu. Laso channel si upload tonpo video abang eh. Lasi lang non ma video abang interesting piji. So guys, finally adim kim me tan lo, hem kim abang eh. Non just kanghong cholo monit atum aphan lo, adok atum vanglang pi la. Pini abang ekdom mane arleng do chari. Lasi nanglang non video abang eh. So guys, non ne alangli Serkli Ingti aphan mate Serkli Vlogs aphan isi karjupon kangtung do. Mane alangli koson kamatha pensi lason isi laso WWE kacheteng adim mane kabonai pon lo, non alangli aphan arjupon nang. To nangthan to. Ahok lo alangli Sunil Vlog kipu alam ta athe jo non itum ene lapu hidi along kebi pon alam abang ke lapu lo. Ene entertainment aphan lapen all about mane WWE ke. Nanglitum ta chini-iklo lasi. Ilitum ta plus mane kangnek han mi lapen ene jo lasi kebi pon thulo lasi. Nanglitum ta nanglangdun-iknon, mo aphrang thek pon long bompo lasi, non abang ke adim kamanai tangte chelang lasi. Tangte alangli abang thanlo lake isi entertainment mate la world famous wrestling mate wrestler atum aphan lasi lake just for entertainment aphan lasi nanglang non video abang langmesenji. WWE Championship, look at WWE champion. Trying to rally, trying to feed off the WWE fans. But how much does Cena have left?